Нӕ хъӕубӕстӕ иууылдӕр ахӕм уавӕрты сты абон. Ӕмӕ сӕ се ппӕтӕн дӕр хъӕуы кусын. Ӕмӕ бакусдзыстӕм. Битарты Вячеслав фембӕлд Беслӕн ӕмӕ Ольгинскӕйы хъӕуы цӕрджытимӕ. Адӕмы фылдӕр тыхсын кӕнынц ӕнӕниздзинады, куысты бынӕтты ӕмӕ цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады фарстатӕ. Куыд сӕ аиуварс кӕндзысты? 11 миллиард сомы рахай кодтой Уӕрӕсейы спортивон объектты арӕзтад ӕмӕ рацарӕзтӕн. Кусдзысты сыл паддзахадон программӕйы фӕлгӕты. Кӕм фӕзындзысты ног спортивон комплекстӕ ӕмӕ ацы хъуыддаг Цӕгат Ирыстоныл куыд фӕбӕрӕг уыдзӕн, радзурдзыстӕм ӕй. Рохсдзийнадӕ гъӕуи еугур хуарз нӕ адтӕй, зӕронд фанартӕ си адтӕй, фанартӕ ке фӕххонунцӕ, уӕхӕнттӕ ма тог берӕ хуардтонцӕ. Ӕртӕсӕдӕ ног цырагъы рухс калын райдыдтой Дур-Дуры. Хъӕуы ивынц уынджы цырӕгътӕ. Куыстытӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕ рахай кодтой районы бюджетӕй чысыл фӕстӕдӕр бӕлвырддӕр. Ахӕм хабӕрттӕ национ телекомпани Ирыстоны эфиры студийы Пелиты Сабинӕ уе зӕр хорз. 11 миллиард сомӕй фылдӕр рахай кӕндзӕн Уӕрӕсейы хицауад спортивон объектты арӕзтад ӕмӕ рацарӕзтӕн. Ахӕм хъӕппӕрис разынд Уӕрӕсейы спорт ӕмӕ физкультурӕйы министрадмӕ. Бӕстӕйы хицауады сӕрдар йӕ фарс рахӕцыд спортивон бӕстыхӕйттыл бакусдзысты «Развитие физической культуры и спорта», зӕгъгӕ, паддзахадон программӕйы фӕлгӕты. Афтӕмӕй ацы аз уымӕй рахай кӕндзысты 7 миллиард ӕмӕ 900 милуан сомы. 2000 фыццӕгӕм азы та 3 миллиард ӕмӕ 200 милуаны. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ адих кӕндзысты 12 субъектыл. Субсидитӕй спайда кӕндзысты хоккейы центры арӕзтады Улан-Удэйы, Новосибирск, волейболы ног центры арӕзтады ӕмӕ ӕндӕртӕ. Сӕрмагонд хыгъды ис Цӕгат Ирыстон дӕр. Нӕ республикӕйӕн ацы хцайы фӕрӕзтӕ радих кӕндзысты. Уыдонӕй спортивон комплекс сараздзысты Ӕрыдоны. Уымӕй уӕлдай ма программӕмӕ бахастой бирӕвӕрсыг спортивон комплекс Краснодары, физкультурон-дзӕбӕхгӕнӕн комплекс Петропавловск-Камчатскийы, стӕй спорты ног галуантӕ Брянск, Калуга, Иваново, Белгород, Саратов ӕмӕ Самарӕйы. 2010 азы Уӕрӕсейы сӕхгӕдтой наркотикты тыххӕй информаци кӕм парахат кодтой, ахӕм 21 000 сайты. Веб-ресурсты фылдӕр хай регистрацигонд уыдысты ӕндӕр бӕстӕты. Уый тыххӕй хъусын кӕны Уӕрӕсейы мидхъуыддӕгты министрады пресс-центр. 2010 азы фыццӕгӕм январӕй ӕртынӕм ноябрьмӕ мидхъуыддӕгты министрады наркотикты ныхмӕ тох кӕнӕн управленийы бацархайдтой 37 000 электрон хуызы фыст курдиатыл. Уыдонӕй 21 000 тыххӕй эксперттӕ рахастой сыхгӕныны уынаффӕ. Уӕрӕсейы президент Владимир Путины хъӕппӕрисмӕ гӕсгӕ мидхъуыддӕгты министрад бацӕттӕ кодта сӕрмагонд закъоны проект. Уымӕ гӕсгӕ интернеты наркотикты тыххӕй информаци чи парахат кӕна, уыдоны ныхмӕ гом кӕндзысты уголовон хъуыддӕгтӕ. Профилон министрады куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй закъонхалджыты административон хуызы ӕфхӕрын фаг нӕу. Уымӕн ӕмӕ Уӕрӕсейы наркотикты пропагандӕ интернеты тыгъдады фылдӕр парахат кӕны. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг мидхъуыддӕгты министрады фӕзындзӕн сӕрмагонд дӕлхайад, йӕ сӕйраг нысан интернеты тыгъдады наркотикты ныхмӕ тох кӕнын. Цӕстфӕлдахджыты ныхмӕ дӕр барадхъахъхъӕнджытӕ тох кӕнынц, закъонхӕлдтыты фӕдыл аразынц сӕрмагонд слестгӕнӕн мадзӕлттӕ. Иу ахӕм цау ӕрцыд ацы бонты. Дзӕуджыхъӕуы пъӕлицӕйы хайадмӕ ӕххуысагур фӕсидтис горӕты 60-аздзыд цӕрӕг. Цӕстфӕлдахджытӕ йын йӕ банчы картӕй адавтой 21 000 сомы. Пенсиисӕг куыд радзырдта, афтӕмӕй йӕм телефонӕй ӕрбадзырдта ӕнӕзонгӕ нӕлгоймаг, йӕхи схуыдта банчы кусӕг. Системӕйы къуылымпытимӕ кусы, зӕгъгӕ йӕ бафарста йӕ банчы картӕйы ӕхцайы фӕрӕзты тыххӕй. Сылгоймаг ын схъӕр кодта, 60 000 сомы дзы кӕй ис, уый. Уыйадыл дзы ӕнӕзонгӕ ӕрбадзурӕг ӕрдомдта картӕйы номыртӕ, цӕмӕй, дам, йе хцайы фӕрӕзтӕ ма фесӕфой. Пенсиисӕг мӕнг банчы курдиат сӕххӕст кодта. Телефонӕй ныхасгонд куыд фӕцис, уӕд ӕй бамбӕрста, цӕстфӕлдахджыты азары кӕй бахауд, уый. Банкмӕ бадзырдта, цӕмӕй йын йӕ хыгъд сӕхгӕной, фӕлӕ дзы уӕдмӕ фыдгӕнджытӕ раафтид кодтой 21 000 сомы бӕрц ӕхца. Ацы цауы фӕдыл байгом кодтой уголовон хъуыддаг. Мидхъуыддӕгты министрады Дзӕуджыхъӕуы управленийы кусджытӕ йыл кусынц дарддӕр, сидынц цӕрджытӕм, цӕмӕй уой къӕрцхъусдӕр, ӕнӕзонгӕ адӕмыл ма ууӕндой ӕмӕ хи тыххӕй информаци ӕнӕбары ма хъусын кӕной. Ӕрыдоны районы мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ Ног азы бӕрӕгбоны фӕдыл арфӕ ракодтой, профилактикон хыгъды цы бинонтӕ ис, уыдоны сывӕллӕттӕн. Мадзал сарӕзтой «Полицейский Дед Мороз», зӕгъгӕ, ӕппӕтуӕрӕсеон акцийы фӕлгӕты. Полицийы кусджытӕ Митын Дада ӕмӕ Митӕимӕ бабӕрӕг кодтой 15 бинонджын хӕдзары. Уазджытыл зӕрдиагӕй бацин кодтой. Митын Дада ӕмӕ Митӕйӕн бацӕттӕ кодтой бӕрӕгбоны тыххӕй ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ зарджытӕ. Уыимӕ ма сывӕллӕттӕ радзырдтой сӕ фидӕны фӕндты тыххӕй. Уазджытӕ ӕнахъом сывӕллӕттӕ ӕмӕ ныййарджытӕн Ног азы фӕдыл ракодтой арфӕтӕ, балӕвар сын кодтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Ныййарджытӕ разыйӕ баззадысты, сӕ цоты сын кӕй ӕрхъуыды кодтой, уымӕй. Пъӕлицӕйы кусджытӕ ныййарджытӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕн ӕххуыс кӕй кӕнынц, уый сын ӕхсызгон у. Легенды Эльбруса, зӕгъгӕ, автомобилон маршрут ацӕудзӕн республикӕйы Цӕгат Кавказы, кусынц туристон балцвӕды райрӕзтыл. Легенда Эльбруса хӕсдзӕн цыппар регионыл. Уый тыххӕй хъусын кӕны Горная Россия, зӕгъгӕ, автомобилон туризмы ассоциацийы Цӕгат Кавказы хайады разамонӕг Темиржан Байсиев. Автомобилон туризмы ассоциаци курдиат балӕвӕрдта, цӕмӕй хӕдтулгӕты балцвӕды нысангонд ӕрцӕуой Кӕсӕг-Балхъар, Хъӕрӕсе-Черкес, Цӕгат Ирыстон ӕмӕ Стъараполы край. Проекты разамонӕг куыд бафиппайдта, афтӕмӕй туризмы ацы хуыз ныртӕккӕ парахат кӕны. Цӕгат Кавказы ӕрдз ӕмӕ хӕхты рӕсугъддзинад хъуыстгонд у, уымӕ гӕсгӕ ацы туризмы хуыз хъуамӕ ам дӕр рӕза. Балцвӕды ныридӕгӕн фӕнысан кодтой ӕрлӕууӕнтӕ. Ацы аз ма автомобилон туризмы ассоциаци сертификаци скӕндзӕн «Серебряное ожерелье», «Императорский маршрут», «Золотое кольцо России», зӕгъгӕ, регионалон маршруттӕ. Ацы бынӕтты хъуамӕ саразой ӕппӕт хъӕугӕ уавӕртӕ дӕр туристтӕн. Нысангонд балцвӕдты райрӕзтыл бакусдзӕн Уӕрӕсейы экономикӕйы рӕзты министрад. Дур-дуры ивынц уынджы цырӕгътӕ. Бынӕттон цӕрджытӕ иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ хъаст кодтой. Ныхас цыд, хъӕуы уынгты рухс кӕй нӕ сыгъд, ууыл. Кӕм сыгъд, уым та рухсдӕттӕн цӕджындзтӕ фаг рухс нӕ лӕвӕрдтой. Куыстытӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕ рахай кодтой Дыгуры районы бюджетӕй. Дур-дуры ӕхсӕз уынджы сӕвӕрдзысты 300 ног фанары. Куыстытӕн сӕ фылдӕр хай кӕронмӕ фӕци, ныридӕгӕн уал ныффидар кодтой 260 цырагъы. Мӕнгсыгъд чи кодта, уыдон баивтой нырыккон ирд цырӕгътӕй. Уый руаджы электрон тых дӕр къаддӕр хардзгонд цӕудзӕн. Рохсдзийнадӕ гъӕуи еугур хуарз нӕ адтӕй, зӕронд фанартӕ си адтӕй, фанартӕ ке фӕххонунцӕ, уӕхӕнттӕ ма тог берӕ хуардтонцӕ, хъӕбӕр берӕ тог хуардтонцӕ. Нур ба еу дууӕ къуӕрей размӕ уже ӕртӕсӕди минкъий гъӕуаггин ниссагътан, бацӕййивтан ма кӕд раздӕр зӕронд фанартӕ адтӕнцӕ ма ӕхе цодзионцӕ, цӕфсгӕ дӕр уотӕ дзӕбӕх нӕ кодтонцӕ. Нур ба си хуӕздӕр современный фанартӕ ес, ма тог дӕр минкъийдӕр хуӕрунцӕ, цӕфсгӕ дӕр хуӕздӕр кӕнунцӕ, удта фулдӕр цӕфсунцӕ. Фондз анзи син ес гаранти, дӕс анзей уалдӕнгӕ ба цӕфсунцӕ. Боксер Федор Чудинов куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй йӕ фидӕны тох ацӕудзӕн мартъийы Дзӕуджыхъӕуы. Уый тыххӕй йӕхи цӕттӕ кӕндзӕн фембӕлдмӕ нӕ республикӕйы дӕр. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Федор Чудинов у WBA Gold дунейы чемпион. Фӕуӕлахиз дыууын дыууӕ хатты, дыууӕ хатты та фӕхӕрд. Федор Чудиновы ныхӕстӕм гӕсгӕ цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ цӕудзысты сӕрмагонд фӕткмӕ гӕсгӕ. Йӕ фӕстаг тох дӕр спортсменӕн ацыд Дзӕуджыхъӕуы. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав фембӕлд Рахизфарсы районы цӕрджытимӕ. Ацы хатт бабӕрӕг кодта хъӕутӕ Беслӕн ӕмӕ Ольгинскӕ. Сӕ риссаг фарстатӕ адӕм бӕрнон кусджыты рӕгъмӕ рахастой. Уыдоны хсӕн фылдӕр ӕхсӕнадон уагӕвӕрды къуылымпыдзинӕдтӕ, ӕхсӕнадон бынӕтты уавӕр ӕмӕ транспортон фӕтк. Уӕдӕ хи фарстатӕн дӕр Битарты Вячеслав дзуапп радта. Цӕрджытимӕ фембӕлды архайдта не сфӕлдыстадон къорд. Бӕлвырддӕр ма радзурдзӕн Хуасдзауты Алинӕ. Беслӕны цӕрджытӕм бирӕ риссаг фарстатӕ разынд. Гагарины уынджы кӕлӕддзаг хӕдзӕртты цӕрджытӕ хъаст кӕнынц, программӕмӕ гӕсгӕ аст корпусӕй ног хӕдзӕрттӕм ивын куы райдыдтой, уӕд алы фатерӕн дӕр аргъ скодтой иу милуан сомы бӕрц. Уыимӕ адӕм разы не сты. Уыцы хцайы фӕрӕзтӕй цӕрынӕн цы фатер сбӕзза, ахӕм балхӕнӕн нӕй. Рахизфарсы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Беркъаты Константин куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй хъуыддагмӕ ныртӕккӕ кӕсынц тӕрхондоны. До того, как сделали акт, им администрация выделила деньги, там 15-14, они сделали эти квартиры ремонт, но, естественно, они не хотят больше выселяться туда, просят деньги, но столько, сколько они просят, естественно, администрация не может заплатить. Выход из ситуации дома надо сносить из-за того, что вот денег в бюджете особо нету, они пока вот находятся так, и люди самовольно из Дигоры, из других районов позаселялись. Беслӕны цыппӕрӕм скъоламӕ къахвӕндаг нӕй. Уыимӕ ма дзы фистӕг цӕуджытӕм фӕндаг ахизӕнтӕ дӕр нӕй. Адӕмы ныхӕстӕм гӕсгӕ, сывӕллӕтты ӕдасдзинадӕн уый тӕссаг у. Рахизфарсы муниципалон сконды сӕргълӕууӕг Фрайты Сослан куыд загъта, афтӕмӕй къахвӕндаг ӕмӕ ахизӕн дӕр уалдзӕгмӕ хъуамӕ арӕзт ӕрцӕуой. Беслӕны фӕзы уавӕр дӕр зӕрдӕхсаинаг у. В нашем районе парк был самый лучший. Из города сюда даже приезжали. Фӕлӕ дзы фезмӕлӕн дӕр нӕй. Одни какие-то полуразрушенные качели. Я не буду, ну, не могу точно утверждать, но говорят, что это в частных руках, там кто-то что-то облагородили. Невозможно у нас в парке детей покатать или куда-то отвезти, что-то показать им. Приходится во Владикавказ возить их. Битарты Вячеслав бахӕс кодта фӕзмӕ базилын ӕмӕ уыцы хъуыддагӕн Беслӕны бюджетмӕ бахӕссын ӕмбӕлгӕ фӕрӕзтӕ. Уый фӕстӕ сӕргълӕууӕг ӕмӕ профилон министртӕ абалц кодтой Ольгинскӕмӕ. Уым дӕр адӕм Битарты Вячеславимӕ ӕргомӕй аныхас кӕнынмӕ ӕрбамбырд сты культурӕйы хӕдзары. Адӕмы ныхӕстӕм гӕсгӕ хӕдзары хъарм нӕй, уыимӕ ма у цалцӕггӕнинаг дӕр. Цӕгат Ирыстоны культурӕйы министр Къубалты Эльбрусӕн республикӕйы сӕргълӕууӕг бахӕс кодта 2001 фыццӕгӕм азмӕ хӕдзары цалцӕггӕнӕн куыстытӕн рахай кӕнын фӕрӕзтӕ. Хъӕуы уынгты рухс кӕй нӕй, уый фӕдыл дӕр адӕм тыхсынц. Наукты изӕрыгон кристаллон наукты мидӕг ацӕуӕн нӕй. Нӕ сывӕллӕттӕ чи рцӕуы аст сахатыл, фараст сахатыл, мӕ иу уынджы мидӕг дӕр нӕм цвет нӕй. Нӕ уынгтӕ къӕвдайы фӕстӕ сты иууылдӕр цъымаратӕ. Ӕмӕ зӕгъын, бирӕ нӕ цӕрын, уыйбӕрц хъӕуы нӕ зонын. Единственное, мӕнӕ астӕуккаг уынг у светимӕ, иннӕ уынгтӕ сты ӕнӕ светӕй. Хъӕуы администрацимӕ уынгты рухсы телтӕ ауадзынӕн фаг фӕрӕзтӕ нӕй. Уӕдӕ адӕмы бон дӕр нӕу сӕхи хъарутӕй уый саразын. Битарты Вячеслав хъӕуы ӕмӕ районы администрацийӕн бабар кодта сбӕрӕг кӕнын, цас фӕрӕзтӕ бахъӕудзӕн, уый. Стӕй хъӕууон хӕдзарад ӕмӕ хойраджы министрады бон у 2 милуан сомы хъӕуӕн рахай кӕнын ацы хъуыддагӕн. Дыууынӕм январы онг администраци ӕмбӕлгӕ гӕххӕттытӕ куы бацӕттӕ кӕна, уӕд. Тыхсынц ма адӕм Ольгинскӕйӕ Беслӕнмӕ комкоммӕ транспортон бастдзинад кӕй нӕй, уый тыххӕй дӕр. Фарстайӕн дзуапп радта профилон министр Хайдарбек Бутов. Я согласен, мы с главой села уже встречались, и в течение следующей недели мы сделаем график такой, какой нужен селу Ольгинское Беслан. Рахизфарсы районы ӕмткӕй райсгӕйӕ бирӕ райхалинаг фарстатӕ разынд. Ахӕм ӕмбырдты руаджы та сӕ рабӕрӕг кӕнын ӕнцондӕр у, стӕй бирӕтыл дзы бынаты бакусын. Цӕмӕй уыцы дзырдтытӕй рацӕуа хъуыддаг, уый тыххӕй хъӕудзӕнис ӕртӕккӕ мӕнӕ хъӕуыхицау азилын. Цы фарстатӕ зӕрдӕ сывӕрдтам абон, уыдон цӕмӕй хӕст цӕуой, ууыл. Мӕ сӕ зӕрдыл дарын хъӕудзӕни. Уый тыххӕй мӕ фарстатӕ тынг бирӕ республикӕйы загътон. Алы областы дӕр ахӕм уавӕр. Ӕмӕ цы ныфстӕ сывӕрдтам, уыдоныл иумӕ куы нӕ бакусӕм, уӕд конд не рцӕудзысты. Ӕхсӕнадон къуылымпыдзинӕдтӕй уӕлдай ма ӕмбырды фӕстӕ адӕмы бон уыд сӕргълӕууӕгимӕ хи фарстатыл дӕр ӕрныхас кӕнын. Хуасдзауты Алинӕ, Суанты Алан, ахӕм хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Ӕнӕниз ут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут алкӕддӕр. Нӕ ног фембӕлдмӕ.